Ауаҩытәыҩса еиуеиԥшым аинфекциатә чымазарақәа шихьуа еиԥш, аԥсаатәқәагьы чмазаҩхар ҟалоит. Хаҭала акәытқәа рчымазаратәы ҳҳәозар, ҳтәылаҟны еснагь иҟоуп, аха аӡынтәи аамҭазы еиҳагьы аҽарцәгьоит. Изыхҟьо афакторқәа маҷым: аҩнатә ԥсаатәқәа иақәнаго ахылаԥшра ахьрымам, ахьҭақәа, авитаминқәа рмаҷхара уҳәа. Аха еиҳараӡак ачымазара аазго ҳәа иԥхьаӡоуп абнатә ԥсаатәқәа ҳтәыла иахаԥарны атәыла аԥхарақәа рахь ицо, мамзаргьы аӡынра Аԥсныҟа иаауа. Аԥсаатә рҟны ас еиԥш ачымазара аанкылара цәгьоуп, избанзар уи ҳауала еиҭаҵуеит ҳәа азгәеиҭеит Роман Џьопуа. Ишақәнаго еиԥш аҭагылазаашьа анырмоулак аҩнатә ԥсаатә, усҟан ирыхьуеит. Ишақәнаго шԥыкәу, адунеи зегьы аҟны нас акәытқәа ҭакноуп ишырбо. Иҭакны акрырҿарҵоит, иҭакны иаҭаху иақәнаго зегь ҟарҵоит. Ҳара нас ҳаԥсабара ҳхы иархәаны, иоушьҭны, ашҭаҟны мацара акәӡам, абрахь абнагьы илоуп. Уахь, ҳәарас иаҭаху, ачымазара арыхьра даара имариоуп. Имариоуп, избанзар абнатә ԥсаатә ирнаҭоит аҩыза. Иаҳҳәозар, абактериақәа, авирусқәа, нас абри ачымазарақәа абас иҟалоит. Астатистикала ҳахәаԥшуазар, ҵыԥхи сынтәеи акәыт чымазаразы аҭагылазаашьа еиԥшуп, ирацәоуп уҳәар алшоит. Абраҟа иҳәатәуп анхацәа зкәытқәа чмазаҩхаз аветеринарцәа ишрыдымҵаало. Уҳәан-сҳәанла мацара, абас ауаа ирылаҵәоит, нас ма ианырҵоит абри интернет ҳәа изышьҭоу ахь, абас асахьа ҭыхны уахь ирышьҭуеит, анахь ирышьҭуеит, абас иҟарҵоит акәымзар, ишақәнаго еиԥш, аветеринартә специалистцәа ирыдҵаало даараӡа имаҷуп, даараӡа имаҷуп. Нас ачымазара ианҿиалак, амҽхак анрыҭбаалак, усҟан нас иаҳа ицәгьахоит анкылара, убри азыҳәаноуп изаҳҳәо. Аԥҟар ишаҳәо ала, егьырҭ аԥсаатәқәа рахь ачымазара миасырц азы ичмазаҩхаз акәты иаразнак ирылгатәуп, анаҩс аспециалистцәа адырра рыҭатәуп. Сара еилыскаауеит ибзиаӡаны уи зегь шымариам, нас уажә иаҳҳәап, џьара арасаӡыхь аӡәы икәты чмазаҩхеит, Очамчыра дцароуп, уаҟоуп аспециалистцәа ахьыҟоу, нас ари қыҭацыԥхьаӡа иҳамаӡам ҳара. Уа дцароуп, драцәажәароуп, абасоуп, абасоуп иҟоу аҭагылазаашьа шыҟоу, акымкәа-ҩбамкәа аԥсра ианалага нахыс уаҟа ихирым, значит, чмазарак ыҟоуп. Иаҭаххар алшоит ус еиԥш, амни ичмазаҩхаз ишьны, ибылны анышә раҭара. Абри даара лассы убыс ианаҭаххо ҟалалоит. Абри иаҭахуп адырра. Ианԥслак иршәны анахь ақәа ҵаҵажьра, даараӡа ииашаӡам. Иаҳҳәап, акы-ҩба кәты ирыхьны иԥсызар, урҭ аинструкциа инақәыршәаны рҭыԥ иқәҵатәуп, хыхь ишаҳҳәаз еиԥш ибылтәуп. Аха егьырҭ иаанхаз реиқәырхара аналшогьы ыҟоуп. Избанзар, ачымазарақәа хкы-хкыла иҟоуп. Изуа ыҟоуп ахәышәтәра, изымуӡо ыҟоуп. Иара аԥҟарала, инструкциала измуагьы ыҟоуп. Ус еиԥш ачымазарақәа ари ҳара ҳаԥсны макьана уаҩызаҵәҟьа ҟамлац акәымзар, егьырҭ атәылақәа рахь убри убыс еиԥш иҟоу ачымазарақәа анцәырҵлак, шьаҭаркыла акәты зегьы ықәырхуеит. Иара убас аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла ауааԥсыра асоциалтә ҳақәа рахь иҭаргалоит авидеои афотоқәа амшын аԥшаҳәаҿы иԥсны иқәжьу чомга, мамзаргьы нырек ҳәа изышьҭоу аԥсаатә. Ас еиԥш апроблема ахьыҟоу ҳтәыла мацара аҟны акәӡам, Геленџьык, Анапа уҳәа рҿгьы иазгәаҭоуп. Чомга аԥсра зыхҟьо макьаназы еилкааӡам. Иҟоуп агәаанагара уи аинфекциатә чмазароуп ҳәа. Абри аԥсаатә сынтәа даара амшынқәа рҟын, иара аӡҭачқәа рҟын, егьи нас ара Аԥсны ҳара ашьхарахь ауп аӡҭачқәа ахьҳамоу, аха егьырҭ атәылақәа рахь, ари амшын Еиқәа иаҿықәу атәылақәа рҟын убри даара анҵәара иаҿуп убри аԥсаатә. Абри амшын Еиқәа, нас иара Каспиатәи амшын, уахьгьы ус иҟоуп аҭагылазаашьа. Ари, убри аҭҵаара ҳаҿуп, нас иҳашьҭит алабораториахь Урыстәылаҟа убри апатматериал ҳәа изышьҭоу, нас иҳашьҭит. Аҭакқәагьы аара иаҿуп, макьана инагӡаны имааӡац, аха аара иаҿуп ирыдырбалақәаз уаҟа. Иҟоуп ус еиԥш ацәажәарақәа, ус еиԥш агәҩарақәа, абри аекологиа иахҟьоит ҳәа ус рҳәоит даара аӡәырҩы, ҳауаажәларгьы, иара ҳара ҳтәыла анҭыҵгьы ус изҳәақәо ыҟоуп. Аха абри уажә сара исоуз уахьынтәи аинформациала иуҳәозар, уи иашаӡам. Акымзар акы аекологиа иахымҟьаӡеит урҭ рыԥсра. Изакәызаалак аԥсыӡкцәагьы акгьы рхараӡам, уи азыҳәан уи ус агәҩара змоу ргәы дырҭынчыр сҭахуп. Акымзар акы ус ианӡам, ирбарц рҭахызар, ара иааиааит са сҟын, уи ашәҟәы сымоуп иаарышьҭыз, химико-токсикологиатә анализ ҟаҵаны иҟоуп, уаҟа уи егьшахарам ала уа иҳәоит иаартны. Изыхҟьо ҳәа макьана азыҳәан ҳара иаҳдыруа инфекциоуп. Хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, аԥсаатә рҟны ачымазарақәа рынкылара цәгьоуп, аха иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәозар, ачымазара аиҵатәра алыршахоит. Аиҳабыра рҟын аизарақәа ҟалоит, уи ҳара ус ҳгәы иҭоуп, нас аиҳабыра аҟынгьы уи ихаҵгылоит, абри закәанла иазнеитәхоит, акәытыԥсрақәа иҟоу нкылатәуп, инкыларц азыҳәан иаҭахуп уа нас ԥҟарақәак ирықәныҟәалатәуп. Иҳауроуп нас, ҳақәгәыӷуеит ус еиԥш, убри авакцина, алаҵа ҳәа изышьҭоу. Убри мҽхак ҭбаала иҟаҵатәхоит. Убырҭ рыҭира, акәтаӷьҭира абрахь иааганы инкылахароуп аамҭак. Убырҭ анҵәара иаҿу рчымазара убри акәтқәа даараӡа ишакәым ирызнеиуеит урҭ ианрыхь. Макьана урҭ ирыхьуа, макьана уаҩы изаҭагылазаашьа ҳамбац, аха ирыхьыр алшоит. Убри ҟамларц азыҳәаны иара амшын аҟынгьы уи ара адҵақәагь ҟаҳҵақәахьеит, нас абри асанитартә ҳасабала, нас, еизганы рбылра, уи цоит, уи мҩаԥысуеит иахьа. Амшаԥы ҟалоит ԥшӡала убысҟанынӡа иаҳа инагӡаны, нас убри иақәыршәаны ауаа, нас, акыр ҭироуп, акы архәароуп зҳәаз еиԥш, абри аҩнатә ԥсаатә, акәтаӷь. Убранӡа иҳазырҽеир, нас азин роуртә еиԥш абас. Аха макьана уажә иахьа уи аҩыза адҵа ҟамлаӡац, аха иҟалароуп, иара ҟамлар ԥсыхәа амаӡам убри аҩыза. Ари апроблема досу ҭакԥхықәрала дазнеир ауп, избанзар, абнатә ԥсаатәқәа иаарго ачымазарақәа аҩнатә ԥсаатәқәа иддырхьуеит, урҭ ирыхҟьаны ачымазара ауаатәыҩса рышҟа ииасыр алшоит. Убри аҟнытә аспециалистцәа абжьгара ҟарҵоит ажәлар рышҟа гәҩарак рызцәырҵыр аветеринарцәа ирыдҵааларц азы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.